الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. أم جهشنا نقطة بنجة. اش أصول السنة؟ أصلك اش أصل دي يت أهل السنة والجماعة. أفيا وترك الخصومات في الدين. والجلوس مع أصحاب الأهواء. هروصش أه أصلا يش دف أهل السنة والجماعة. بدفيا مروف سني يكو تابعي سنته يكو سر سنته كومت بيتن. خصومات بهلتن ديني دا. خصومات أنا نقطة تشجع سر خصومات. باش ترك المراء والجدال والخصومات في الدين. تبان تشبه طبعا خصومات جمع خصومة جمع مفرد خصومة. خصومة يعني الجدال والنزاع مناقشة. گنگشه کرنه مروف مناقشه گلی برانبر بکتن بو باطلی اد جدال خصومه. اگر تبون بی دخوا دیار کی بین میرا. بین میرا کنگی اگر تا خود دیار کی و مناقشه هنه و و چنده هنه. وره جدال أو اگر باطل بیتن. خصومه اوه انسان بو عناد مناقشه بکتن. اوه فرقی بین هر سه کادایا. الفري مناقشه و جدال وقتك بو باطلي بيتن الدف أهل السنة والجماعة يا مذمومة. مروفي بهتن بس یه مناقشه بیتن و بدوی هنه و مینتن و يعني ملوی بگریتن و بالا خوش و نکتن. هر یه مناقشه بیت پیغمبر بجد عليه الصلاة والسلام بشتن إن أبغض الرجال عند الله الألد الخصم. أو ظلامش همية بتر خودي كرب جيفت بن. قلت أفيا الألد الخصم. الألد يعني شديد الخصومة. كسك دجواري مناقشات کرد. بو چی گوتی ألد؟ یاش هر دو رخت نهال هاتی. اف کلمه هنه. کچوا نهاله که دو رخ هنه. اف مروفه هنه جی وقت مناقشات کردن. اگر خدان مناقشه تشکی گوته ده بابتی بتا رخ هنه. ولی اگر بدن کرده این تا رخ هنه. يعني بو حقی سرچمی نه. اگر حقی هاتا گوتن سر خونا چمینتن. مروف بسرمانج وان تشتای دیره. مناقشه باطلی و مقصد داوی به علم و زانی نبید. هما الدف جول خو دف هوای خو رأی خو بجیدن. جبرند امام شافعی چد گوت؟ گوتی از شیم مناقشه 20 عالم بکم. بس از نش مناقشه جاهله کی بکم. گل وی کسی وصا مناقشه نایت کردن. تو بيجي دليل بيجي قرآن تنا جه دشتا في رخيانه ده بيجي أو صن ده تا في رخيانه چه رأي ثابت نابيتن مناقشة و صناشه بيت بتكرن طيبتي في قبل جل إجارات مواقع اتصالات دا. وان فيسبوك و انترنت دا. دبيني جل کسی تي كومنت دا پوستا دا كفتي مناقشات جل هنده مروف أصلا استوي نه هنده تو مناقشه بك چه نابيتن چه نابد مروفه وسط مناقشات قالت نه نش أصل أهل السنة والجماعة يعني. مناقشة وجدال في شكل هاني قال نايتكرن لو ما خد تعالى قلت فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. اگر تشكي داهين جرچون و هلك شباب مرخكي قلت في تشي هاني بزفرين بولاي خده وبيغمبري عليه الصلاة والسلام. هنجي اف بابتا دي حل بيتن. بابت دي حل بيتن. هر گاوکا طبعا اف مناقشه هم بحث كين. اف مناقشه هنه بحث اگر باطل بيت اگر بحقي بيت ومصلحتك تده بيتن يا فر بلكي عندك جا فرض كفايه يا وكي ابن عباس رضي الله عنهما شو مناقشات قال خوارج كر وقت دسبيك حروري در كفتين دجي امام علي قلت امام علي هم قال تانيني بوچی؟ قلت حتى تطولا امام عثمان نبكي و ام ديال تنابي طولا وكي و اول جار پاشي ام دي بيعت دينتا و ديال تبين امام علي جديد اگر أو اول في چند دهنه بکد ممکنه خلل بکویتت کاروبارت بسرمان دا. لو ماجی اوی گوته خوینا امام عثمان دف من گلک ها گرنگه. Bes ez ê tu wextê wê de xwîna wê rakem. Tu wextê wê de dê tolê vekem. Ve ewan got nexêr. Êkemîn tişt tu pê radbî vê tu tola Îmamê Osman vekeve. Îbn Ebbas hat gote Îmamê Elî tu çi dibêjî ez çim derkevim beramber vane biaxivim. Taban 6000 mirov bûn. Ne ededekê kêm bî. 6000 mirov û hemî jî dijî vê çendehenîne heta ew nuqtêt wana divêt Îmamê Elî cêbecê neketin. Taban sê babet bûn. Dirêjî carekê em dê behs kin inşallah. Bes ya giring vêrê ez bo te behs kim. Ibn Abbas tê dibêje Îmamê Elî tu çi dibêjî? Ez çi minaqişan bikim? Gotê ez tirsim ser te neke tiştekî li te bikin. Gotê nexêr. Vê çendê vê çende henê netirse. Ciwantirîn cilkê xwe tiyete ber xwe û çît muqabila wan diketin bêjtê werin hîn bo çî dijî Îmamê Elî rawestiyane. Ewan gotê êk û du û sê. Cewaba her sê şubhêt wana da bêjtin 2000 zelam ji wana zivirîn. 2000 zelam. Wextê ku tu dizanî minaqeşê faydê xwe hey, meselheteka muhîm ya tê de hey, dê fayde gehî te amî bisirmane û her wisa tu jî yê mutemekkin î, dê şey tesîrê key, hingî durist e. Ema ev cîdal û minaqeşa ji qesd de tête kirin vê gavê ne ji eslê ehl-i sunne wel cemae ye. Lewma Xwedê Teala gotî ve mexteleftum fîhî min şeyin fe hukmuhu ila Allah. Hukmê vî tiştî vê zivirî bo layê Xwedê ve hingî dê hel bîtin. Taban êkiş êkiş noqtê dî her divêrê de behs kirî çi bû? Wel culusi ma'a ashabil ehwai. Ev jî feqerayekî her divî eslê henê de geleka giring e. Çênabît mirovê yê xwe danît ehl sunne wel cemae. Gel ehlê bid'ê birînî de xar. Dîwanê wana da, digel wana baxvît, sohbet û tirana û digel derkevîtin, digel ehlê bid'ê naçêbît rînî de xar. Rîniştina digel wan ne ya durist e. Ew ê ku tişt li dînê Xwedê zêde kirî tu li dîwana wan nerîne xarê. Çünkü Xwedê Teala got ve îzâ ra'eytellezîne yexûdûne fî âyatîna çi bike? Fe'arid anhum. Te dît hindekê derbarey dînî diaxivin, tiştê li dînî zêde kirî, dînî xelet yê dibêjin, fe'arid anhum. Ji wan re dîrkeve bira. Nemîne digel wan e. Çunkî rastî jî têkeliya van mirovê tenê ya xeter e. Têkeliya wan ê xeter e boçî? Çunkî ewil car wekî İbn Abbas gotî la tucalis ehlel ehwa fe inne mucalesetehum mumridatun lil qalbi. Gel ehlê bid'ê nerîne xar çunkî rîniştina gel wan e dilê mirovî nesaxit ketin. Mumkin e tu di gelekî ji wan rînye xar dê ev kesê henê tesîrê li te ket axiftineka xwe tu jî dê çiye diyer ra'ya wî yan mumkin e tu di diger rînye xarê dê xeyrî te te bi ser da çîtin. Wekî Sufyanê Thewrî gotî, Mumkin e tu bi ser de neçî, bes xelkek dibê sehkê, filan kes jî digel wan e tirîn te xalê manayê ew dirist in, dê ev jî çî di guhdariya wan e ketin. Wextê te digel wan e bînin, tu li dîwana te wan e rêniştî, tu digel wan e derdikevî, xelkek dê bi te bi ser de çîtin. Yan jî tu dê tu dê hindek cara mudahenê key. Dê li dîwanê te wan e rînye xalê ew dê behsê tiştekê zêde dînî de ken. Tu dê xwe bêdeng key yan dê piştevaniyê lê kê an jî dê piştgîriya wan kê ev jî hingî dê gunehkar bî vê çenda henê yan jî çêdbî dê şubheyekê kene dilê te de paş tu neşê bîniye derê wekî Muslimê kurê Yesarî gotî la tumekkîn sahibe bid'atin min sem'ik got tu guhê xwe neke destê çi xudan bid'eya da Bila guhê te nekevî te ber axiftinê tu wan her tiştekî vê dibêjin. Boçî? Got çunkî ew dê hûke te he. Feyesubbu fîha ma la teqdiru en tuxricehu min qelbik. Got ew dê hind axiftina kê te dilê te da. Dê axivît bo te, axivît bo te, axivît bo te. Vêca paş tu neşê wan şubha, wan axiftina ji dilê xwe derbixî, dê tu jî bi ser de şê. Şiyar be digel wan nerîne xwar. Vêca çi tu digel nerîne xwar, her wisa guhdariya wan jî neke. Mihadire ne, gotarê wana ne, madem xelet dînî dibêjin, madem bo berjewendiyê xwe dibêjin, madem bîd'e û zêdeyiya dînî de peyda dikin, guhdariya van kesê wisa neke. Çunkî dê pê bi ser de çî û dê tesîrê li dînê te kin. Du zalam hatine def Ibn Sîrînî, ji van mirovê tenê ku ehlê bîd'ê bûn. Gotê ey Ibn Sîrîn em, em eger hinda axifnê bû te bêjin, gotê ne. Gotê di hinda Qur'anê bû te xwîn. Gotê çi Qur'anê hîn bû min axwîn. Yan hîn dê ji vê rabin yan ez dê rabim. Eger dê çin herin, eger ne ev ez dê çim. Rî nişnat gel hewa. Def min nîne. Bişte ew du zalam rad bin û çin ku ehlê bid'ê bûn û tiştê zêde dînî da gotê hindeka gotê ey îmam tu nê dabû te Qur'anê xwîn te bû rêgirî lê kir. Qur'anê hinde ayetê Qur'anê. Gotê ez tirsiyam wan ayetê Qur'anê wextê ew bo min dixwîn paşî tehrîf bikin manayekê bidenê çî te dilê min da ez pê bi ser de biçim. Nexêr. Ji ber hindê jî Ebû Eyyûbê Sixtiyanî carekê zalamek hate def gotê ez ê kelîmekê bo te bêjim ya Eba Bekir. Ez ê pisyara kelîmekê ji te kem ne tiştekê mezin e pisyareke ya ek kelîme ye. Gotê Sixtiyanî çi kir? Got tu bila xwe bilind kir gotê nexêr ne kelîmekî belkî nîv kelîmê jî ez guhdariya te nekim. Mecalî nade me te. Tu baxivî li vêrê û meclisa min û dîwana min û ew şubhe û gumanê te divên tu belave bikey ev tişte nîne. Lewma jî ya xelet e ev rûke dibêjin mewqi'ê xwe tu layfê xwe her wisa qenatê xwe terxan bikey bo mubtedeekî bêtin mihazira xwe lê bêjtin gotara xwe lê bêjtin ew jehrawî bêtin rêjîtin yan jî tu bo layk bikey da pitir belav bît yan tu bo belav bikey şêr bikey ev hemî pişikdarî ye. Ne tu diyel wan birîne xar ne tu guhdariya wan bike nehêle dîwana te baxivin jî ev mirovê tosa. Çunkî rastî xetera wan me gotî ya mezin e mirov dê pê bi ser de çîtin. Di hinde şubha bêjin, gumana bêjin, di şikê bo te jî çêken dînê te de. Dînê te elhamdulillahê parastiye, dînekê bi saxlem e. Gel van kesê tenê nerîne xar. Îlla haletey nebîtin. Ew halet çi ye? Mirovekî alim û zana ye. Dijte dîwana hinde mirovêt xerab, didigerîn te xalê, da wan jî bîn te ser rêkê. Yê alim e, ew bi xwe bi ser de naçît û naçît hema bi xweşiya xwe digel wan rîn te xar. Ne, dê çîtin da tesîrê lê biketin. Da gumanêt wan ala detin, da sunetê bi wana diyar biketin. Vî haletê henê da rîniştina digel wana durust e. Eger ne Îbn Teymiye rahimehullah çi dibêjtin? Biştin ehlê bid'ê ne çêl bîtin tu diger rînye xarê. Ne tu sohbeta diger wana bikey. Ne tu jina bide wana ne şwana bînî. Ji neyne heta êkî şwana gotine İbn Qattan ev mirovê henê rabû jinkek dilê wî kefte jinek kiş jinêt xewarica. Ev jina henê xewaric bî. Taban ev jî firqeka daleş firqet bid'a bid'açiya. Dilê wî kevte vê jine henê. Got ez ê bo xwe xazim. Hevalê tê gotê ev e jineke xewaric e, fikrêt xirabê li dev heye, yêt xeletê dev heye, dînê wê neye temam e. Got çunîne ez deynim, ez dê tesîrê lê kem. Gotê temam e. Ew vê jine henê bi xwe tîntin. Dimayekê sohbet welê hat, evî zalamê henê rehm et hinart bo wî kesî yê Îmamê Elî kuştî. Hemî gava duayet rehmê bû dikirin, Xwedê jê razî bît, Xwedê rehmê pê bet yê Îmamê Elî kuştî. Pişta xewarica digirt û ithavêt ehl-i sunne. Evê ji nehe tesîr lê kir. Lewma jî alimêt ehl-i sunne wel cemaet da bêjin ne çêbîtin tu ev kesê bid'etî jina bide, çunke yê te dayê ev jina hej dişte ser mezhebê wana û ne tu şiwana bînî de tesîrê jî li te neken. Lewma ji têkeliya van mirovê tenê ya baş nîne însan xwe jê dîr bêxîtin ne têkeliya wan biket ne guhdariya wan biket. Elhamdulillah me gelek mamosta vê gavê tey dînê durist belav dikin. Me gelek kitêbê teyê hatine çêkirin ser dînekê saxlem û yê durist dîv Quran û sunetê. İnsan şêt guhdariya wan biketin dê dînekê paqij işkan yê zelal bo xwe wergirîtin. Welhamdulillahi Rabbil Alemin.